Tag, Garib. Herzlich willkommen bei uns. Kannst du dich bitte unseren Zuhörern vorstellen? Oui, bonjour, voilà, je m'appelle Garib Garziz. Guten Tag, mein Name ist Garib Garziz. Voilà, je travaille pour faire connaître l'évangile. Ich arbeite, um das Evangelium zu verbreiten. Ça fait depuis 11 ans que j'ai rencontré Jésus. Es ist 11 Jahre her, als ich Jesus kennengelernt habe. Et depuis que j'ai été percuté par l'amour de Dieu, Und seit dieser Zeit hat mich wirklich die Liebe Gottes verändert. mon désir est maintenant de faire connaître Jésus tel qu'il est, Mein Wunsch ist es, den Menschen Jesus so weiterzugeben, wie er wirklich ist. afin que les gens comprennent que ce Jésus, ce n'est pas ce Jésus tel qu'on veut faire croire qu'il est. Damit die Leute kapieren, wie Jesus wirklich ist und nicht das so nehmen, wie man ihn Jesus im Islam erklärt. Garib, kannst du uns bitte erklären, wie du zu Jesus gefunden hast? Alors, je suis né dans une famille musulmane. Ich bin in einer muslimischen Familie geboren. J'étais musulman depuis que je suis né en fait. Ich war Musulman, seit ich geboren bin. Et puis, quand j'étais petit avec mes deux frères, Als ich klein war mit meinen zwei Brüdern, on voyait régulièrement des esprits impurs. da haben wir regelmäßig Geister gesehen. Et à l'âge de 6 ans, mon petit frère a vu une présence lumineuse. Und wie mein Bruder 6 Jahre alt war, hat er eine leuchtende Erscheinung gesehen eines Tages. Et cette présence a dit à mon petit frère Hichem, ne t'inquiète pas, je suis Jésus. Und diese Erscheinung hat zu meinem Bruder gesagt, mach dir keine Sorgen, hab keine Angst, ich bin Jesus Christus. C'était la première fois qu'il n'avait pas peur. Das war das erste Mal, dass er keine Angst hatte. Et quand il a vu cette présence, Jésus lui a dit de prendre soin de ma mère parce que ma mère allait mal. Und als mein Bruder diese Erscheinung hatte, hat Jesus zu ihm gesagt, er soll sich um meine Mutter kümmern, die zu dieser Zeit sehr, sehr krank war. À partir de ce jour-là, mon petit frère a arrêté de faire la prière musulmane. Und seit diesem Tag hat mein kleiner Bruder aufgehört, die islamischen Gebete zu tun. Et il nous a rien dit, puis il a continué comme ça, les années passant. Er hat uns nichts weiter erzählt, die Jahre vergingen so. Et puis, quand il a eu 15 ans, il est entré pour la première fois dans une église, et là, il a senti la même présence qu'il avait sentie quand il était petit. Und als er 15 Jahre alt war, ist er in eine Gemeinde gekommen und da hat er zum ersten Mal gefühlt, dass das der gleiche Jesus Christus ist, den er angebetet hat. Et là, il s'est dit, ici, il y a la vérité. C'est comme ça que mon petit frère est devenu chrétien. Und da hat er sich gesagt, hier ist die Wahrheit. Und so ist er Christ geworden. Bien sûr, moi, j'avais honte du fait qu'il soit devenu chrétien. Après, c'est mon deuxième frère qui est devenu chrétien. Pour moi, c'était quelque part comme des traîtres. Und ich habe mich geschämt. Mein erster Bruder ist Christ geworden. Mein zweiter Bruder ist Christ geworden. Ich fühlte, für mich waren das alles Verräter. Je ne comprenais pas, alors j'avais beaucoup de violence à l'intérieur de moi-même. Ich habe nichts verstanden. Ich hatte sehr viel Gewalt und Hass in meinem Herzen. Je détestais mes frères à cause de ce choix. Ich habe meine Brüder verachtet wegen dieser Wahl. Mais quoi qu'il en soit, malgré ma haine, malgré ma violence, eux, ils restaient toujours dans la paix et dans la joie, avec le même sentiment pour moi, l'amour. Trotz meines Hasses und meiner Gewalt gegenüber meinen Brüdern sind sie trotzdem ruhig geblieben, in Frieden und haben mich weiterhin geliebt. Bien sûr, je ne comprenais pas, mais le témoignage qu'ils avaient, eux, ainsi que ma mère, parce que ma mère était aussi devenue chrétienne, était bien meilleur que le témoignage que je voyais du côté de ma famille. Und dieses Zeugnis von meinen Brüdern und auch von meiner Mutter, die in der Zwischenzeit Christ geworden ist, war ein so viel besseres Zeugnis als das, was ich um mich herum gesehen habe in meiner Familie. Puis un jour, je suis entré dans l'église, et là, j'ai parfaitement entendu la voix de Dieu me parler. Und eines Tages bin auch ich in eine Gemeinde gegangen und habe dort wirklich die Stimme Gottes gehört, die zu mir gesprochen hat. Il m'a dit qu'il fallait que je fasse un choix. Und diese Stimme hat mir gesagt, du musst dich entscheiden. Soit que je continue dans la voie que je menais, soit que je le suive. Entweder willst du diesen Weg weitergehen, den du gehst, oder du willst mir, Jesus Christus, folgen. Et je lui ai dit, écoute, je vais te suivre, sauf que je n'ai pas obéi. Ich habe ihm gesagt, ich werde dir folgen, aber in Wirklichkeit habe ich ihm nicht gehorcht. Alors là, j'ai commencé à rentrer dans des tempêtes pas possibles. Mein Leben begann nun wirkliche Stürme zu erfahren. J'avais prêté ma voiture à un ami, il me l'a bousillé.
Ich habe mein Auto an einen Freund geliehen, er hat es kaputt gefahren. J'avais beaucoup d'argent de côté et tout l'argent que j'avais de côté, je me suis fait escroquer comme un gamin. Ich hatte viel Geld beiseite gelegt und all dieses Geld ist weggegangen. Man hat mich betrogen. J'étais facteur à la poste et là j'ai eu un accident de voiture à la poste. Ich war Briefträger bei der Post und ich hatte nun einen Unfall bei der Post. Donc là j'étais en accident de travail Ich hatte einen Arbeitsunfall. avec entorse cervicale, contraction musculaire au dos, poignet foulé. Ich hatte Verletzungen am Kopf, am Rücken, an den Armen. Et là quand j'étais tout seul chez moi, Und da, als ich ganz alleine bei mir zu Hause war, il y a cette Bible qu'un jour une sœur avait eu le courage de m'offrir. und da war diese Bibel, die mir eine Christin, sehr mutige Christin, mir eines Tages gegeben hatte. Et là c'était un petit peu comme un rayon de soleil qui a commencé à briller chez moi en fait. Und diese Bibel, die ich lange nicht angesehen hatte, die war plötzlich wie ein Sonnenstrahl vor mir. Je l'ai ouverte. Ich habe sie aufgemacht. Et vous savez, c'est un petit peu comme dans le désert. Das war so etwa wie in der Wüste. C'est dans le désert que le soleil frappe le plus fort. Es ist in der Wüste, da wo die Sonne am intensivsten ist. Mais c'est aussi dans le désert que le soleil brille le plus fort. Und es ist dort in der Wüste, wo die Sonne am stärksten scheint. Et c'était pendant cette période de désert pour moi où j'étais le frappé le plus fort de ma vie. Und in dieser Wüstenzeit für mich, da bin ich am stärksten angesprochen in meinem Leben. Quand j'ai commencé à ouvrir cette Bible, c'était comme ce soleil, cette lumière qui brillait le plus fort, qui a brillé dans ma vie. Und als ich diese Bibel aufgemacht habe, da war es, als wenn die Sonne am stärksten scheint, hinein in mein Herz und mein Leben. Parce que quand j'ai commencé à ouvrir cette Bible, Und als ich nun die Bibel aufmachte, j'ai découvert finalement qui était Jésus. da habe ich erkannt, wer wirklich Jesus ist. La Bible m'a parlé directement. Die Bibel hat direkt zu mir geredet. C'est vrai qu'avant j'avais toujours peur parce que dans l'islam c'était si je fais pas ci, j'aurai tel châtiment, c'était la crainte d'aller en enfer. Weil im Islam hatte ich immer Angst. Da hieß es, wenn du das machst, dann kommt diese Strafe. Wenn du jenes machst, dann kommt jene Strafe. Ich hatte immer Angst vor diesen Strafen. Et là finalement je découvre que Dieu m'aime tel que je suis et qu'il est proche de moi. Und da habe ich gemerkt, Gott liebt mich so wie ich bin und er ist mir nah. Que Jésus a payé ma dette à la croix. Jesus hat für meine Schuld am Kreuz bezahlt. Ça a bouleversé ma vie. Das hat mein Leben total verändert. Parce que finalement j'ai vu que Jésus était proche de moi. Da habe ich gemerkt, dass Jesus mir ganz nahe ist. Jésus est vivant. Jesus lebt. Et la haine que j'avais, il a extirpé de mon cœur. Und dieser Hass, der in meinem Herzen war, hat er hinausgenommen. J'avais 26 ans à cette époque-là. Ich hatte 26 Jahre. C'était pour moi la première fois de ma vie où j'ai vécu ce qu'était la paix. Das war das erste Mal in einem Leben, dass ich wirklich einen inneren Frieden gefühlt habe. Depuis, je travaille pour faire connaître qui est vraiment Jésus. Und seit dieser Zeit arbeite ich dafür, um bekannt zu machen, wer wirklich Jesus Christus ist. Beaucoup ne connaissent pas Jésus tel qu'il est. Viele kennen Jesus nicht, so wie er wirklich ist. Et voilà, je travaille pour faire connaître aux musulmans qui est véritablement Jésus, quelle est son identité réelle. Und ich arbeite dafür, den Moslems bekannt zu machen, wer wirklich Jesus in Wirklichkeit ist. Dieu est le créateur de la famille. Gott ist der Schöpfer der Familien. Chez nous, du côté oriental, c'est très important la famille. Im orientalischen Raum ist die Familie ganz wichtig. L'amour fraternel. Die brüderliche Liebe. Et quand je vois que Dieu a créé Isaac et Ismaël, Und als ich sehe, dass Gott Isaac und Ismael erschaffen hat, qui sont tous les deux fils d'Abraham, beide sind Söhne Abrahams. c'était aussi la création de Dieu, cette famille. Das war auch die Schöpfung Gottes, diese Familie. Mais le diable a tout fait pour déchirer ces deux peuples. Der Teufel hat alles gemacht, um diese zwei auseinanderzureißen. Et ce qui brûle dans mon cœur, c'est de pouvoir aussi amener ces deux frères à être réconciliés. Und was in meinem Herzen brennt, das ist es auch, diese beiden Völker zur Vergebung und zur Versöhnung zu bewegen. Puissiez-vous être touchés par l'amour de Dieu tel que moi j'ai été touché. Ich wünsche Ihnen, dass Sie von der Liebe Gottes angesprochen werden, so wie ich damals angesprochen war. Afin que l'amour reprenne place dans la famille comme il a repris place au sein de mes frères. Damit diese Liebe Gottes in Ihre Familie hineinkommt, so wie sie zu meinen Brüdern und mir gekommen ist. Que Dieu vous bénisse. Gott und Jesus mögen dich segnen. À bientôt. Auf Wiedersehen.